Lechon mukbang. Ya, baru gini nahi mo. Ano? Mga unta, mga idol. Kaon yun. Kau dah ko. Lechon, oh. Subli ko dia. Mami ma. Dara. Mami apa? Ayo kan, punta. Anta mga idol. Giwi ko kala. Ayaw na tubiga kay gigamit man na. Mga idol. Oh. Lechon eh, lechon gikan sa Lindogon. Ano mi Subunga. Mama. Hangga kag tubig mawala. Ha? Taga era gud ni siya. Asik sabak ka nag-video. Ka-video oh. Ka-video. Lechon na eh, kanon na rin gamay. Natiil sa baboy na. Mama, Mga tusil sa baboy. bukas sa Sabado. Bawa sa high blood ba? Uy, tabon. Feed na ma. Lambot. Bulut din. Next video sih. Mami ma. Kami ka. Ito. Ambil di tengah yang tak kongkuan. Karena sih makita gitu anak. Kasunod lang. Ugma. Mami ma. Darang. Aku buat kesal dulu. Dapat ba? Iya. Wah, Rodi main natat. Naman na ilang tutad-tad. Wala naman dia. Ganindan. Dugan nga sa. Umok kayo. Kapil na. Habol, bugang. Ayan, bibi. Nanta ma. 2 ka kilo nih. Ayang lawat dong. 2 ka kilo nih oh. Ako lang ning soyag mahurot ba na ko kaon. Hugaw-hugaw ha. Yan na.